Tere pärastlõunat! Mina olen Anni, antud juhul siis linnaaednik ja minul on küll kõplamise trauma olemas täiesti lapsepõlvest. 90-ndatel, kui ma olin laps ja siis noor, pidas meie pere permakultuuri ja isegi ma ütleks, et tegelikult biodünaamika sugemetega talu ja et lihtsalt, et see skaalale panna, biodünaamika on kõige keerulisem ja kõige rangemate nõuetega selline mahepõllunduse suund. Sellel, kui te näete võib-olla vahel ökopoes sellist Demetri märgiga pakki, Demetri logoga mingisuguseid jahusid või seemneid, siis Demeter on biodünaamilise aianduse selline sertifitseerimissüsteem. Ja näiteks Eestis, vähemalt viimati, kui ma selle aasta talvel kontrollisin, ei ole meil endiselt mitte ühtegi Demeteri sertifikaadiga mahetootjad, kuna need nõuded on veel hulga rangemad kui mahenõuded. Ja meie sattusime selle seikluse otsa seepärast, et mu ema kunagi tõlkis antroposoofia ühingule biodünaamikast rääkivat kirjandust ja kuna meile teadmised tulid niimoodi koju kätte, siis kuna me kuidagi olude sunnil olime sattunud kogemata talupidajateks ja karjapidajateks, kuna vanaema vanaisa jäid nii vanaks, et keegi pidi nende tõukarja üle võtma ja minu isa vanima pojana siis võttis selle kohustuse enda peale, siis äkitselt minu kunstnikust isa ja saksa filoloogist ema olid suure karja pidajad ja siis me proovisime biodünaamikat. See oli minu esimene kokkupuude taastava aiandusega ja ma pean ütlema, et kõplamist oli tõesti palju. Aga siin on üks pildikene Dubaist, ühest aiast, mis nimetab ennast maailma suurimaks, kuigi tuleb tõdeda, et ma siiani olen juba käinud 3 maailma suurimas aias ja ma kardan, et neid on veel, aga siis see on maailma kõige suurem aed, mis asub Dubais. Ja nagu te näete, siin on palju ilusaid lilli, seal on suured lille skulptuurid ja mõned neist pöörlevad ringi ja muusika ja väga palju turiste. Aga kui ma seal aias kohapeal olin, muidugi ma läksin sinna suurte ootustega aednikuna, lugesin, et maailma suurim aed, mõtlesin, et see on kindlasti väga äge koht. Aga tegelikult kokkuvõttes oli see külastus, jättis sellise nukra ja üsna tühja tunde. Dubai, see asub siis põhimõtteliselt keset liivakõrbe, et nende oma kunagine loodus on sealt juba ammu praktiliselt ära hävitatud, järele ei ole sellest jäänud enam pea mitte midagi. Ja siis nüüd on nad oma suurte naftarahadega sinna püsti pannud sellise uhke aia. Kõik juba kaugelt näeb väga ilus välja, värvid, skulptuurid, aga kui hakata seda lähemalt vaatama, siis esiteks on see aed peaaegu et monokultuurne. See tähendab siis seda, et liike on seal äärmiselt vähe. Siin on küll, petuuniaid on näha hulga erinevaid värve, aga need on lihtsalt ühe liigi erinevad sordid. Ja veel üks väga kummaline asi oli, et seal õidel ei olnud mitte ühtegi putukat. Ma käisin terve aia risti-põiki läbi ja vaatasin kogu aeg õisi ja püüdsin leida mõndagi, kas mesilast või liblikat, mitte midagi. Seal aias oli palju turiste, aga muud elusloodust seal praktiliselt ei olnud. See on nii kummaline, kui eestlasena näed sellist vaatepilti, kus on palju õisi, siis peaaegu et ootad, et oleks kosta suminat, aga seal oli vaikus. Ainult muusika ja turistide kära, aga muud elu seal ei olnud. Ja see on Dubai ja neil kõik võib-olla peabki seal väga lakutud olema ja võib-olla keset kõrbe sa peadki kõike lihtsalt vee ja väetise peal kasvatama ja kusjuures liblikaid sai seal näha küll ainult, et eraldi oli selleks selline liblikaaed, siis, kus oli mingisugused kuplid ja siis nende sees sai liblikaid vaadata, mitte õite peal, kuhu nad justkui peaksid kuuluma. Aga kui võtta sellist ka meie ümber üsna sagedast aiatrendi, kus on siis muru,
mida niidetakse võib-olla iga nädal, et ta oleks kogu aeg piinlikult, võimalikult vaibasarnaseks hekseldatud. Siis on seal elupuuhekk võib-olla aia äärdes, smaragd, et ruttu kasvaks ja odavalt saaks. Ja siis võib-olla mingisugune püsikupeenar ka, mis suuremas osas koosneb kaugelt toodud taimeliikidest, mis võib-olla isegi meie mesilane ei oskagi või kumalane ei oska nendega isegi midagi peale hakata, sest õied võivad olla nii sügavad, et tolmeldajad lihtsalt ei pääsegi sinna nektarini. Põhja-Ameerikas, ka Lõuna-Ameerikas on palju sellise õiega taimi, mida seal koha peal tolmeldavad koolibrid ja nende enda sellised pika londi või pika nokaga putukad, aga siin meie peenardes on nad ainult ilusad vaadata. Et selline aed lõppkokkuvõttes ei pruugigi olla väga erinev sellest Dubai aiast. Elu sinna väga palju ei tekigi. Aga et see asi nii kurvaks ei läheks, siis vaatame, mida ja kuidas saaks meil ära teha. Ma panin siia ka ühe sellise huvitava graafiku, et nüüd on varsti jälle talv tulemas, kõik on põnevil, kas see aasta tuleb jõuludeks lumi maha või ei tule. Ja kui mu lapsed kasvasid, siis tihtipeale olid talved nii pikalt mustad ja lund tuli nii harva, et kui ma rääkisin neile, kuidas me lapsepõlves tegime lume sisse koopaid ja ehitasime kindlusi, siis lapsed vaatasid mind arusaamatu näoga, et mismoodi neid koopaid täpselt tegite, kui lumi on tavaliselt 5 sentimeetrit. Ja nüüd ma hakkasin vaatama, et mida siis tegelikult meie enda Eesti kliimastatistika räägib. Tavaliselt räägitakse mingisugustest maailma meredest ja hoovustest, aga mis meil siin Eestis toimub ja on olemas Eesti tuleviku kliimastsenaariumite teoses selline ilus graafik, kus on siis Tõravere mõõtmisjaama aasta siis igapäevased päevatemperatuurid aastast 1866 kuni siis 2013-ni. Et siin on siis graafikul on hästi kokku lükatult, aga põhimõtteliselt läbi aasta iga päeva keskmine temperatuur. Ja siin on nii selgelt mustvalgelt näha, et ka meil temperatuur tõuseb, et kliimamuutus ei ole mingisugune väljamõeldis, sest aastal 1866, kui seda mõõtma hakati kuni siiani välja, siin on loomulikult kõikumis ja mõni aasta on veidi ühele või teisele poole, aga suund on üles, mis tähendab, et temperatuurid ka Eestis hakkavad tõusma ja muutub ka sademete dünaamika. Kui varem meil sadas läbi aasta üsna stabiilselt, siis nüüd on suund sinnapoole, et talveperioodil ja varakevadel sademete hulk hakkab suurenema praeguste prognooside järgi, aga suvel hakkab sademeid vähem olema, ehk siis tekivad need põuaperioodid, mida me juba oleme saanud viimastel aastatel kogeda. Näiteks Haapsalus eelmisel aastal oli meil vist peaaegu, et 4 nädalat järjest praktiliselt sademeteta, kuigi me oleme mere ääres ja võiks nagu tulla seda niisket õhku, aga maha ei sadanud meil midagi. Nii et inimesed siis olidki sunnitud kas kogu aeg kastma või siis oma aia täiesti ümber tegema selliseks, et seal oleks võimalik midagi kasvatada ka kogu aeg vett peale valamata. Et sellega me peame arvestama, et need taimed, mida varem sai kasvatada, see hakkab ajaga muutuma. Hea on see, et me saame juurde tuua endale selliseid taimeliike, mis varem meil ei talvitunud. Näiteks botaanikaaiad Eestis, kus katsetatakse, kuhu tuuakse pidevalt igasuguseid põnevaid asju, siis botaanikaaedade aednikud selgelt näevad, kuidas asjad talvituvad aina paremini, mis varem vajasid väga põhjalikku kinnikatmist või lausa talveks kuskile sisseviimist, neid saab juba väljas hoida, neid liike tuleb aina juurde, mida me saame Eestis kasvatada. Kahjuks tulevad ka uued taimehaigused ja kahjurid, millega varem talv tegi 1-0, aga nüüd enam see talvekülm ei pruugi piisav olla. Nii et tulevad ka uued probleemid, mida meil varem ei olnud, et koos uute liikidega tulevad kahjuks ka uued pahalased. Ja pikk põud suvel saab olema ilmselt paratamatus, mis aina sagedamini hakkab korduma. Seda peab oma aeda planeerides kohe hakkama meeles pidama,
et mis saab siis, kui näiteks kuu aega ei saja. Enam ei saa selle peale loota, et varem või hiljem see vihm ikkagi tuleb, ta võib tulla liiga hilja või siis tuleb korraga selline sahmakas, et ta lõhub taimed lihtsalt ära, et peab juba praegu hakkama mõtlema, mis võiks aias olla, mis saaks hakkama ka siis, kui natukene aega tuleb janu kannatada. Aga see suvitamine läheb paremaks, et aednikul on tore, et alati on tore suvel. Kui vihma ei saja, siis on tore suvitada, saab randa minna ja kui vihma sajab, siis on jälle tore, sellepärast et aed on kastetud. Et nii saab ka seda võtta. Aga oluline on mõtestamine ja selle meelespidamine, et see muutus on juba käimas ja oma aeda peab hakkama selle vastu ette valmistama. Nüüd taastav aiandus, mis väga hästi haakub ka selle eelneva ettekandega permakultuurist. Taastava aianduse eesmärk on mulla hoidmine, rikastamine, mulla uuesti ellu äratamine. Et see fookus on puhtalt mulla peal. Ja kuidas seda saavutada? No siin on hulk märksõnu või meetodeid, see ei ole kõikehõlmav loend, et siin on veel üle maailma on igal pool veel oma kohalikud nipid välja töötatud, aga siin on sellised peamised asjad ja väga paljud sellest saab ka linnaaias isegi väikeses kasutada. Näiteks see mulla katmise põhimõte, et muld peab olema alati kaetud, saab kasutada mulchimist, saab kasutada seda, et te külvate midagi taimede vahele, et te külvate terve selle mulla pinna midagi täis. Näiteks kui teil on peenras mingisugused kõrgemad taimed, siis sinna vahele võite külvata mingisuguseid selliseid väikseid, madalaid, ma ei tea, kressi, selliseid taimi, mida te saate samal ajal salatiks võtta. Kui see muld on kogu aeg kaetud, siis on esiteks kastmisega palju lihtsam, sest muld ei kuiva niimoodi läbi ja mulla elustikul on ka väga hea olla sellises mullas, mis on alati kaetud. Siis pärandsordid on sellepärast olulised, et nemad on juba meie kliima ja meie mulla ja kõigi meie tingimustega kohanenud. Need on siis sellised sordid, mida on meil siin Eestis juba aastakümneid kasvatatud. Ja just selles mõttes kasvatatud, et see on sort, mille sa saad selle seemne Eestis kasvatatuna, kas Jõgevalt või kuskilt, mitte ei osta seda sorti kuskilt aianduspoest, nimi on küll võib-olla sama, aga võib-olla see konkreetne seeme on toodud Hollandist. Et siis ta ei anna ikkagi seda pärandsordi mõõtu välja, sest see konkreetne seeme, kuigi ta sordi nimi võib olla sama, ei ole lihtsalt saanud siin harjutada meie lühikeste suvede ja meie tingimustega. Segaviljelus, see tähendab seda, et te kasvatate koos erinevaid taimeid, sul ei ole peenral ainult kapsad, vaid kapsaste vahele on pandud, no näiteks peiulille, mis aitab ühtlasi neid kapsakahjureid veidi kontrollida. Viljavaheldus, et ei kasvata kogu aeg sama peenra peal täpselt sama asja, vaid teete süsteemi, et te vahetate erinevate peenarde vahel taimi. Haljasväetis, see tähendab seda, et te külvate midagi maha, mis kasvab kiiresti, lühiajaliselt ja mille te pärast lihtsalt kõplate või kaevate sinna mulla sisse niimoodi, et te kasvatategi teda ainult niimoodi, et ta katab mingisuguse hetke mulda, näiteks ütleme, te võtate mingisuguse, koristate herne ära suve teises pooles ja siis te selle asemel, et peenar jääks tühjaks, külvate sinna mingisuguse näiteks salatitaimena kasutatava asja peale, midagi tarvitate ise ära ja mis üle jääb, selle lihtsalt siis kõplate või kaevate sinna mulla sisse lõpuks. Ja need on küll, taastava puhul räägitakse tavaliselt taastavast põllundusest, aga ma olen seda meelt, et aianduses saab neid põhimõtteid kasutada üsna samamoodi ja need on siis mul on siin alla link ka pandud, see on maablogist, Põllumajandus- ja Maaministeeriumi blogist ja need on siis taastava taimekasvatuse 5 sellist printsiipi, mis keskenduvadki mulla hoidmisele. Ma neisse ei hakka väga detailselt süvenema, aga te saate siit selle lingi võtta ja siis pärast lähemalt lugeda. Eile mu linnapoisist, isegi väga suure linnapoisist mees küsis, et mis on üldse aianduse ja põllunduse vahe, sest
näiteks taastava puhul räägitakse tavaliselt taastavast põllundusest, et taastava aianduse nime nii väga ei kohta või seda ei rõhutata aianduse juures. Ja ma mõtlesin, et ilmselt üks asi on see skaala, et põllunduses me räägime tavaliselt väga suurtest pindadest ja aiad on ikkagi üldjuhul üpriski piiratud, eriti linna puhul, ja teine on esteetiline aspekt, sest põllumees ei vaeva selle pärast pead, kas ta põld näeb ilus välja, peaasi, et see head saaki annab, aga aias ja eriti linna puhul on väga oluline ka see, milline on see visuaalne tervik. Ja siin ongi väikene selline vastuolu, või selline näiline vastuolu, et paljud need taastavad meetodid ei pruugi visuaalselt väga ilusad välja näha. Meie kursusel oli üks suurepärane iluaednik, väga hea käega, väga andekas. Meie kursuse ma ütleks, et parim just iluaianduse ala inimene. Ja kui meil oli kõige esimene permakultuuri praktikum, siis ta oli täiesti šokeeritud. Mis asi see on? Me müttasime kuhikpeenra kallal, tassisime sinna mingisugust pappi ja põhku ja ta tegi kõik, mis kästi, aga ta oli täiesti endast väljas, et mis asja me siin praegu teeme, et mis peenar see selline on, sest tema on aednik, kellel mitte ühtegi liigset rohuliblet kuskil ei ole, margareetad on muruplatsist välja rohitud, kõik peab olema ideaalselt lõigatud, rohitud, tehtud, sätitud. Et esialgu võib see tunduda üsna selline nagu ühe skaala 2 otsa. Aga kui meil kool läbi sai, siis ta ütles, et ta meiega koos õppinud ja arenenud, et oma aeda ta siiski permakultuuri peenart ei teeks, aga nüüd ta saab aru sellest, miks võib-olla mõnel teisel võib selline peenar olla. Ja ilmselt ongi linnaaias vaja otsida sellist kompromissi, lihtsalt lisada oma mõtlemisse veel üks aspekt juurde. Tavaliselt aia planeerimisel hakatakse pihta sellest visuaalsest poolest, mis värve ma tahan, mis kujud, vormid, mis kujuga peenraserva teen, see on väga selline, selle üle vaevatakse kõvasti pead ja ikka jah, mis värvid ma endale sinna aeda panen ja et ikka õitseks midagi kevadest sügiseni. Aga kui panna sinna juurde see küsimus, kuidas see, mida ma teha tahan, mõjutab mulla elustikku, siis on võimalik leida selline toimiv ja ilus kompromiss, kus lisaks värvile sa mõtled ka, mida see taim mullale annaks. Ja nii tuleb selline aed, mis on ühtaegu ilus ja ka samal ajal elus. Viis, jah, väga hea. Nii. Siin selle elusa juures, siin võib-olla ilu nii palju antud pildil ei ole, aga kuna eelmises ettekandes käis see 3 õe teema läbi, ja see käib väga hästi selle taastava põllundusega kokku, siis siin on pildid eelmisest sügisest, kui ma käisin Mehhikos siis ekspeditsioonil. Ühes väga kauges Maia külas, sellises võpsikus, kus mobiililevi kadus juba ammu enne ära, kui me isegi sinna lähedusse jõudsime ja tee läks sõites aina kitsamaks ja kitsamaks ja selline küla, kus inimesed käivad veel rahvariietega ja kõike tehakse traditsiooniliselt, kuna seal mobiililevi ei ole, siis lapsed ei istu telefonides, sest helistamiseks sa peadki minema kuskile kontorisse vist, kus on siis see tavaline telefon, et sealt saab helistada või siis kui nad sõidavad kuskile suuremasse linna, siis nad teevad oma mobiilikõned ära, selline koht, Yashuna. Ja seal on olnud kunagi Maia linn, püramiidid ja kõik ja ilmselt see rahvas, kes seal on, nad on seal sama koha peal elanud juba väga kaua, sest nad on sellise üsna isoleeritud koha peal. Ja siin pildi peal on siis näha need enne mainitud 3 õde Mehhiko milpas. Milpa on siis nende see põllupidamise süsteem, mis oli neil juba ammu enne, kui eurooplased sinna jõudsid. Ja milpas kasvatataksegi erinevaid taimi koos, et saada ühelt põllulapikeselt korraga hulga erinevaid toiduaineid. Siin on siis, see on küla šamaan muide, ta on siin näitab oma milpat, et kõigepealt on siin siis mais
ja nüüd on näha, väga hästi pole võib-olla näha, aga siis maisi peal ronivadki erinevad kaunviljalised toad ja siis ühed, millel eestikeelset nimegi ei ole, aga ka ütleme ubade sarnased kaunviljad ja siis nende vahel maas on mitut erinevat liiki kõrvitsad. Ja siis nad panevad sinna ka vahepeal veel vahele tšillitaimi ja tomatitaimi niimoodi, et kogu pere saab terve oma, kogu see toidukraam tulebki selle ühe põllu pealt. Ja enne juba räägiti, kuidas see kõik siin üksteist täiendab, et kuidas oad rikastavad mulda lämmastikuga, mais parandab mulla struktuuri, kuna tal on sellised pikad ja tugevad sammasjuured, mis valmistavad ette selliseid kanaleid mullas, kust hiljem vesi ja õhk liiguvad ja kus nõrga juurestikuga taimed saavad hõlpsamini oma juuri ajada. Ja kõrvitsalehed kaitsevad seda mulda Mehhiko tugeva päikese eest, sest seal kandis on läbi aasta selline 30 ja peale kraadi ja nende enda muld on seal väga selline savine, selline punane kivikõva savi, et kui seal seda kattetaimestikku ei ole, siis see muld muutub kiiresti selliseks lihtsalt känkraks. Ja siin kõrval on näha ka nende oma pärandsordid, igasugused maisid, sest mais on sealt pärit. Aga jah, ma ise mõtlesin eile samamoodi, mida ma Eestis soovitaksin 3 õeks. Uba ja kõrvitsat meil tõesti kasvatatakse juba ammustajast ja ma mõtlesin samamoodi, et võib-olla kas päevalill või päevalille sugulane maapirn, et nemad võiksid olla meil siis maisi asemel, kuna mais tõesti ei kipu meil Eestis ka valmima. Ja siis siin lõpetuseks linna kohta on väikene näide Songhaist. Songhai asub Beninis. Benini SKP, sisemajanduse koguprodukt, nominaalne on umbes $1400 inimese kohta aastas. Lihtsalt võrdluseks Eesti SKP nominaalne on üle $30,000 inimese kohta aastas. Lihtsalt, et anda teile skaala, mis sorti koht see on. Ja Songhai on üks selline õppekeskus, kus leiutatakse viise, kuidas kohalikud Benini inimesed saaksid oma väga olematute ressurssidega oma tibatillukesel maalapil endale säästval viisil toitu kasvatada, ennast oma peret ära toita ja samal ajal oma keskkonda paremaks muuta. Ja nad töötavad siis välja selliseid meetodid seal, kus sa saad mitte millestki midagi teha ja siis õpetavad neid, et üle Benini kohalikud sõidavad kokku ja siis neile õpetatakse, kuidas sa saad luua ökosüsteemi oma väiksel maalapil ja sellest kõhu täis saada. Ja siin on lihtsalt 2 näidet sealt Songhaist, mida saab ka linnas teha. Neil on vasakul pool on siis selline toidusalulaadne koht koos kanalatega. Nendes hoonetes on siis kanad ja seal on ka näha redelikesed, kus need kanad siis vahepealt välja lastakse, et nad tegelevad siis seal kahjuritõrje ja kõige muuga, nokivad igasugused putukad ära ja siis pärast lähevad koju tagasi ja siis seal kõrval igal pool ümberringi kasvasid puud ja muud toidutaimed mitmes rindes. Ja paremal pool on avalik käimla. See on siis, kuna seal hügieeni teemad on ka väga keerulised seal suure vaesusega alas, siis on neil loodud sinna keskusesse siis üsna linna keskel selline avalik käimla, kus siis kõik piirkonna inimesed saavad käia niimoodi viisakalt oma häda tegemas ja siis sealt käimlast kõigepealt kogu pakskraam suunatakse otse ma ei teagi, mis eesti keeles on, ütleme sellisesse biotöötlussüsteemi, mis on maa sees, meenutab võib-olla natukene meie bioseptikuid ja siis sellest toodetakse gaasi ja see gaas läheb kogukonna kööki, kus siis ümbruskonna naised saavad tulla ja siis kogukonna köögis selle gaasi peal oma söögid teha. Ja siis kõik see vedelkraam, mis sealt filtreerimisel üle jääb, siis see on suunatud sellisesse astmetena niimoodi tasapisi alla liikuvasse filtreerimissüsteemi, kus kasvavad taimed, mis suudavad selle vee lõpuks täiesti puhtaks filtreerida,
minu meelest seal elasid veel mingisugused kalad, mis ka osalesid selles filtreerimises ja siis neid taimi ka veel kasutati millekski ja siis lõpuks tuli sealt välja nii puhas vesi, et seda sai kasutada juba kalakasvatuses, millega nad seal ka tegelesid. Et noh, kui hakkad mõtlema, et ei saa, ma ei tea, pole võimalik, siis kui nemad suudavad, kui neil on võimalik, siis küll ikka meil on ka kuidagi võimalik. Aitäh! Me jõuame mõne küsimuse võtta, aga ma tean, et siit on ka üks kommentaar. Et Anni, ma olen väga tänulik sulle selle teema eest, sellepärast et ka Eestis on Pahkla Kämpfil küla olemas, mis tegeleb biodünaamilise põllumajandusega, tõenäoliselt sa tead seda, sa oled kindlasti seal käinud. Et tahtsin lihtsalt öelda seda, et kui teil on huvi, siis te võite tegelikult seda küla külastada. See asub Kohila lähedal, 35 kilomeetrit Tallinnast, see ei ole üldse kaugel. Ja näiteks selle nädalavahetusel või järgmise nädalavahetusel on need avatud ustepäevad. Ja nemad on tegutsenud Eestis juba 90. aastast peale. Ja kui te tahate tegelikult ka Eesti keskkonnas näha, kuidas see asi toimib, siis olete tõenäoliselt neile küll oodatud. Pahkla Kämpfil küla. Ta kuulub ülemaailmsesse Kämpfil külade süsteemi ja see küla rajati 90. aastal Eestisse. Ja seal on biodünaamiline põllumajandus, seal on umbes vanasti 19 hektarit maad, mida siis kasvatati siis ainult oma küla jaoks siis taimi. Seal on ka kari, toodetakse piimatooteid, seal on kanad, väetiseks ja palju muud ilmselt. Pausi ajal võib tulla Marina juurde küsida, et mis selle koha nimi oli, aga võib-olla üks kiire küsimus, meil on selleks veel aega. Kas kellelgi on mõni küsimus? Ma küsin ise, kuna sul on olnud selline ajalooline kogemus biodünaamika aiaga, kas sa ise nüüd ka kavatsed praktiseerida? Ma kasutan permakultuuri võtteid. Biodünaamikaks oleks hea, kui ma tõesti koliksingi niimoodi, et ma võtaksin endale lehmad ja kõik ja saaksin selle tervikliku süsteemi luua. Aga kuna ma lapsena sain sellise talupidamise doosi põhjalikult täis ja kuigi mu laps räägib küll, et me võiksime talu pidada, siis ma hetkel piirdun ainult permakultuuriga. Aitäh, Anni! Veel kord aplaus. On ka täitsa oodatud.